Mai kepeikeu zie 29 kum 2026 tak mai chu gu Zeme News mansa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Zikum kum 2021 ’ndi keu ge Australia ge pepui bungpui gene henapoine lungkeube lui ze kannuibe lui nui da ze lungkeu lei ze kacheu lei. Pepui kampungbe ting ge i makbe ziegene aipau poine ze permanent kannuibe lui ze Australia ge lungkeu lei ze kacheu lei. Pechu lungbe tingkum kum 2021 ’ndi keu ge lungbe lui ze chuna riat aipaube napoine ze pekuâ nui pat mak ze bam leu se du pezu a nui dabe lui lamui rei lei ze sa lei. New Yorkme ne aipau ’ndeu ge study tew gaibe ge country leine ge kum 2007 ne chu ze henai kum kum 2022 riâ changbe ge case 14 lamui lei ze kacheu lei. Zai kedeireige ’mbang chînglangbe tingkum 5500 ringdibe Chile gene ngaudau de lei ze kacheu lei. Sourcesme ne sa ze aize kedeireige chînglangbe tingkum 5500 ringdibe Southern Chile hênam gene ngau de lei ze kacheu lei. Tingtie ge California country gene ’mbang tingkum 4853 ringdibe bang pe zi Bristlecone Pine kacheube ’mbang zene chînglangbe kedeireige sa tei ze bam de lei. Acheu leu se du hemai lukune Southern Chile country gene tingkum 5500 ’mbang ringchang dibe chînglangbe ’mbang ngau dibe ziegene kedeireige aipau bang ne chînglang lau de lei ze new study tew gaime ne sa lei. Zai kedeireige chuna riage monkeypox herarit virus ze petau dibe pelane case ze haina chang de lei ze kacheu lei. Zai aize monkeypox virus herarit ne ’nde ze bam dibe pelane country 21 ke lamui de lei. Finland ge du case railangbe peta zai Australia zai Austria, Belgium zai Czech Republic, Denmark, France, Germany, Italy zai Netherlands, Portugal, Slovenia zai Spain aibe ramme country ramme ge du pa kam de lei ze kacheu lei. Zai ’ngkeune ze Sweden, Switzerland, UK, US, Canada, Israel, UAE benai Argentina aipaube country pelane country 21 ge monkeypox virus herarit ne ’nde thau de lei ze kacheu lei. Zai anui bambe country India ram ge aipaube monkeypox virus herarit ze mâ du hing ra ga lei ze kacheu lei. Aize mak mak ze monkeypox virus herarit ze ’nde pat ti zai ne du mai kat lang kat ne ne teleu dui lei ze kacheu lei. Kagene anui mâ ’nting rabe lamui lei, anui gum zai i gum ze kelaksia mâ aize monkeypox virus herarit medage ’nde pat ti ze bam leu zai ne du teleu ra hangge kecharangkang ga ma hangge hung kesang gu de lei. Indiame ne mai kat gene teleu lu bui lei ze bam leu se du, aize kecharangkang, mi gu kecharangkang to mak ti zai na monkeypox virus herarit ze du teleu ra hangge hung gu lei kacheube ze i ne ning gaibe luigum ze nangnui je rang gai de lei. Zai kedeirei WHO, World Health Organizationme ne sa ze aize monkeypox virus herarit ka'ndetbe ze ziemmena dage ka'ndetbe ze railangbe ge heleumenai rehangme keke ze ngau ’nrai ze keke da zegebe ne aize virus ze helak dui lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze miponi hechai ka hechai ka kai dibe zai miponi ketami makbe ne du aize monkeypox virus herarit ze ’nde dui lei ze kacheu lei. Chipau ziegene World Health Organizationme ne sa ze zai warning pei gai ze heleume herangme keke ze wang hena zai keke dage hena gai se lau ze kacheu lei. Aize monkeypox virus herarit pungme dage wang du wang hena sua zai penui ze du deitau se lau ze World Health Organization, WHOme ne sa lei. Zai Nagaland State ge ’nzenai kepeikeu zie 27 kum 2022 ri mai ge tingrui chu dibe ze kepeikeu zie 31 kum 2022 mai ria rui gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMAme ne sa ze aize kepeikeu zie 31 ria tingrui rabe ze Kohima District, Wokha District, Kiphire District, Mokokchung District zai Tuensang District, Mon District, Longleng District aipaube district ramme ge tingruibe ze kepeikeu zie 31 ria rui gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland State ge ’nzenai kepeikeu zie 27 kum 2022 ri mai gene tingrui gai beibe gene heki ramme hai si ria kelak ge bam dau lak ti ze helame bam ra takam de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Nagaland governmentme ne Nagaland State ge tingrui ’nchi chu gai mak suage DDMASme ze ’nchua ze penui ne pie bam ra hangge rang gai dia kai de lei. Zai Rajasthan Jaipur ge ’mpuinung mina hangchum kilung kat gene pe sipui, pe kina zai pe kiname kilung kat gene ’mpuinung hangchum penui bau mei di kau zai penui name mina hangna mai kat gene suicide tew ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai chi pe kipaume mina hangchum ’mpuinung chaibe ge mina hangna kampung ku rei lei ze kacheu lei. Zai napoine mina hangna chai dibe ze mina poine hangkat ga tingkum 4 kau zai mina poine hangkat ga lungkeu chi da lu ze hezie 27 ringkau rei lei ze kacheu lei. Marasampaume ne aige penui zi rang gai pe tak ge Kalu Mina petingkum 25 kau zai Mamta kacheube pui za petingkum 23 kau zai Kamlesh kacheube pui za petingkum 20 kau rei lei ze kacheu lei. Zai ai mpui nung kilung kat kere mina hangchum chai dime bau ze du penui napeu ramme ze du penui kibau kat kau ramme lei ze kacheu lei. Pe sipeu pe kina pe kina kau ram lei ze kacheu lei. Zai ai mpui nung mina hangchum chai dime bau ze Chapia Kulo, Dudu, Jaipur District, Rajasthan ge mei gai ku lei ze kacheu lei. Zai ai mpui nung mina hangchum zai pe name mina hangna chaibe ndeu za chi Rajasthan Jaipur ge pe sipeu mina hangchum, penui napeu mina hangchumme bau, penui kibau kat kau penui napeu mina hangchumme bau ne mai nsangne nai nsangne penui ze beu ze lak lak beibe ziegene kedeirei lung stu peruang ga de lei, lung timibe ga de lei ze penui ne hat lu ze penui a suicide tew lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai Himraj Mina kacheube pui ne sa ze aime bau mpui nung chai dime bau hangchum ze penui napeu ne penui du lak zai beube ndeu ze police gu police station ge complaint penui gu FIR du tew gai de lei ze kacheu lei. Acheu lei du chige policeme bam ramme penui gu complaint FIR ze pie kesang ma lei ze kacheu lei. Aime bau mpui nung mina hangchum zene chai rabe suage mâ du penui sam letter ramme rau dia kai ma lei ze sa lei. Acheu lei du henalangpui Kamlesh kacheube pui petingkum 20 kau ne WhatsApp status ge Hindi kuane penui chai rabe rasam ramme rau gaibe kecheîne nangnui suage salia gai dai ra de lei. Chai dibe ruage mpui nung henalangpui Kamlesh kacheube pui petingkum 20 pui ne sam rau gai ze WhatsApp status ge anui a chuna tat tu de lei. Nangnui haimena bam leine bam mi bam lau, anui chaibe ndeu za anui napeu ne nai nsangne anui ze beu lak peibe ziegene anui a ring ra suna chai di de lei ze, anui a hat lu ze chai di de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze anui ne chaibe ndeu za bau kat tew ze chai lu ze ringchu kakdaibe ge du anui a bau kat tew ze ringchu rabe ziegene anui a haimena minam ze ngau lu chai de lei ze Kamlesh kacheube pui petingkum 20 pui ne rau gai de lei. Aime bau mpui nung mina hangchum zai penui na mina hangname lang medai ne chang di ze wang gai makbe ziegene policeme ramme ne peu ra gai dege tekuak ki kechukbe lung gene aime bau mpui nung mina hangchum zai henapoine hangna gu kechai pum ze dau de lei ze kacheu lei. Zai chuna policeme ramme ne penui napeu zai penui napeu pui ramme zai ai chaibe ge gu connection bam ramme ze FIR penui gu register tew gai ne lei ze kacheu lei. Aime bau ze ngkau ne kesabe pei ra mei kacheube ze chuna policeme ramme investigation lu ze lamui lei ze sa lei. Chipau ziegene mpui nung zai heleume ramme chi ra hangge ningnui napeu ki ge mei tat kai ze bam lei du, nangnui ningnui napeu sia ze bam lei du, mai nsang ningnui napeu ne lak ze beu ze bam lei du, anui haimena michit kesiabe gene ngkak chai lei, aigume tâtewme ra de lei. Acheu ra sona mi napeu du peize policeme dage nung complaint tew gaibe lau. Zai airunne mak ze haimena nting ra hanggene mipum keringbe za hera gu leibe chi lu ze anui michit kesiabe gene chai gai ma ra hangge haimena ze nting ra hangge rangsi gai kedai de lei. Aigene mai peikeu zi 29 kum 2022 ntak mai chu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene haimena ze tuâ de lei.